Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Aru achiklo niphai 6 arni adap porphai 11:30 apor malom Duloni Teron arong amekar Sanai Rongpi achor karlitang Anima Tokbipi arta ningkan 30 aphan habit a-ingnar apran armutdet. Alangli asopo arta chiklo jon 6 a-oso aphan pamotekang roklo. Bangso habit a-ingnar niphai 5 ajo pen hanlokrok arong ajo ta penang an rong asor atum aphan pasiksak kanglang lapen hemrit sitame penang an panohok tekanglang. Lapen hapu Chekso Anglong a-reserve arlo kedamji pu ahut karlitang Anima Tokbipi lapen asopo aphan abangke ahem thekup along chetonglok sita karlitang Anima Tokbipi atum ta apran kachepajokji aphan adunghet Ronghang hem anatsi katlo sita kekat ketong un-edet ajoine Ronghang hem athekup alongsi phedunlok pen tengkheng dut pen apran armut tekangdetlo. Forest saikhi atum ta tongsekot pen paledunsi forest aron ateng pen apran kedamjui karlitang Anima Tokbipi achor aphan 500,000 atangka pajir tekanglo. Lapen Baithalangso police atum ta birta arjulong pen adim aklong an paledunsi dead body abang chepari dengponsi postmortem keponji aphan chesikponlo. KSA abitung pen ta karlitang Anima Tokbipi ahem asor atum aphan KAAC pen kerap pivek nangji pusi choningriponlo lapen non kevangji arni penke Duloni arong adung forest saikhi atum arai keton kelangpon avarsai padopon nangji puta choningripon. Athema ladak arong alom ke ingnar red zone area pinak. Pinpur dame karlitang Arvinson Ronghang aphan sitame lasonsi sai kachoklem dam along amatsi habit ingnar apran armut tekanglo. Lason thakthaksi aphrang ta lason habit ingnar monit aphan apran armut bomlo sita forest saikhi atum pen thang keton kelangponji asai ta dengponpesi lason phonangverlo. Lapen jongsi ketong kelang asai jongsi forest saikhi atum pen dengponpelang pulote lasonsi rong arat atum kesung phobom alang pusi hadak arat atum ningjepon. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kedo Live. Non itum hedi, itum jitu forest criteria lapen forest procedure ateng an abangke nelitum dak klempangpo. Jitu la-an la-an pu abangke itum jitu guideline along ketok ateng. Lake on cash payment itum 5000 non tekangpo, adi de. Lapen further abangke procedure abangke compensation kadokave abangke itum document itum biodata do he. Labang itum kali ponpo. Lapen la government along pele. Lapen aron ateng ke non la itum police atum ta alangtum information pilo. Lasi hala dead body postmortem abangke police atumsi abang kadokave atumsi klempo labang. Jongsi atum aphan si pipi asonte labang ta nelitumsi klempo he. Non ke latum pidetlo pulote labang halatumsi daito lo. Anparke kadokave ke abangke la kadokave paper, based on paper le he. La document kadokave hai abang itum ponpo la sorkar along pelepo. Halaso ko-an ma ateng pensi abang compensation abang sorkar pen abang pipo. 4 lakhs. De. Son dolo abang. Ko-an ke li labang chini un-edet le he. Hala abang sorkar aphuthak mati. Halaso guideline itum chini un-edet mati. Muthe on spot itum abangke jitu nelitum aron along kedo ateng abangke itum hand to hand cash payment abangke 5000 itum tekangpo. Komat ante abang pu. Lapen sir la non 12:30 মান বজাত থানাত গম পালোঁ, এই দলনি তেৰণ গাঁৱত এটা বনৰীয়া হাতীয়ে এগৰাকী মহিলাক আক্ৰমণ কৰাৰ ফলত মহিলাগৰাকীৰ মৃত্যু হৈছে। মহিলাগৰাকীৰ নাম অনিমা তকবিপি। আৰু তেখেতৰ হাজবেণ্ড নামটো আছিলে, কি আছিলে? চানি, চানি। চানি, চানি ৰংপি, হা। তাৰ আমি ঘটনাস্থলীত উপস্থিত হৈ আমি যিখিনি কৰিবলগীয়া কাম সেইখিনি কৰিছোঁ। আৰু এই বিষয়ে আমি ফৰেষ্টৰ লগত যোগাযোগ কৰিছোঁ। বাৰে বাৰে এই ঘটনাটো হৈ আছে এই জেগাত। ফৰেষ্টৰ লগত কৈছোঁ যে এই এলেকাটো অলপ চকু ৰাখিব আৰু যাতে এনেকুৱা ঘটনা পুনৰাবৃত্তি নহয়। নাই? হ'ব। হ'ব।